Čekaj, kako se ovdje nore? Ej ti Boga, pa kaj plašaj jebati, Bog mate taj plašaj. Ova Jana. Kaj zbijem kak velga? Pa sam ne srdit. Uj jebe. Začel da razi, kako plašaj imaš ti? Pa kaj znam, pak spiše pam gore, kaj. Pa premenili su ti ono Pa ambalažu. jeba i Bog mate, pa nek me svaki den mijaju, kak si cene. I Bog mate, Isusovo, to zbijem kak velga. Taka najvilja dobro, kaj ima veze. Kaj je pane isto flaša? Pa imam dobre flaše, pa jebati Bog mate panom sanduk. Je pa kaj bom ja flaše mijao, jebati Bog mate svaki den. Kako oni cene? Pa nek pušio kurac. Kaj sam šte pitati, kovo isto? Je. Ne može, Rudek. Te i Boga Isusa i Kako je? flašaj. Kako je? Kako je problem? Kaj bi jaz bil? Pa rekla da nima dobre flaše. Kaj pa tu nimaš červenu krpa, ja ti ja červenu majicu dal. Červena majica. Bila spovaj ili plovac, bila je kovaj. Nije to divija. Moguće. Isusovom Boga, pa vi ste mi bogata vidjeti, koliko ovo? Je, Fruteka. dupli. Isusa ti Krista, Jura! Ova runda ovo te koštala! Kao to djeci Pelinkovca. To Boga onako je stalo. Ajde živjeli klika. Tebe tu isto čeka. Kaj mene? Još ti ko te jebe, sovoj. Evo se radi na ploče u takši, ha? Kaj ne znao. Evo ne došao.